Motor kecap. Kecap botol. Botol kecap. Kecap botol. Botol kecap. Kecap botol. Botol kecap. Kecap botol. Aduh. Om. Om Swastiastu. Aduh, ampura, kudang tiban kadén sing taén mai. Ipidan ugan kari Gong Aji. Gong Aji Kompiang Temaga. Sai mai, jani sing taén mai. Di swargan mirib Ida mirib. Luar biasa. Sekali lagi, pemimpin dan penglingsirnya tegas, luar biasa. Semeton-semetoné lantas semuyuk niki sareng mendukung dari belakang. Dija ngalih sebet, tunyan tiang marérén, makejang takonin tiang dagangé, sing ada mangadep sebet dini. Sing ada. Jak makejang liang, to, makejang liang. Karena apa? Tunyan ugan muspa, samian nunas ica, mangkin sampun polih ica kedék-kedék jak makejang. Pang ngenah luung icané Ida Betara, jani keras-kerasang kedék, pang madingan ked kasanur, gitu. Ja lakuna, "Nuk, nu nak pedampiak ni." Ayu Ting Ting. Ada gending Ayu Ting Ting ni, nih. Nah, nah, nah. Kereang, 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 kereang. Ida. Hit. Jet, hit. Pak Jet. Ah, pang kéto, suba pang kéto. Ah. Lu. Ini ada penabuh jalan nih, penabuh jalan nih. Ayu Ting Ting. Nah, dadabang, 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 dadabang. Yuh, pang kéto, dini suba édéngang ayahé, ayahé édéngang pemimpinné suba tegas. Panglingsiré mendukung. Para sepetonané lantas makejang, sumuyup, sumuyup jak makejang. Hék. Hék, hék, ah. Tiga apa ya cara ulat keletek? Nah, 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 pang semangat, pang semangat, semangat, semangat. Ngaturang ayah tumén mainé. Oh. Igel cara jang renteng aja. Nah. Nah, pakai dulu, pakai tuh. Hei. Hei, hei, hei. Ah. Nah. Igel apa tuh? Adi cara TikTok ikel. Wéh, nak ibu-ibu mara kéto. Pang kéto, pang kéto uling Klungkung mai ngayah. Pang nyak semangat, pang nyak meriah calonarangé. Nah, pang kéto, pang kéto. Onyong, onyong, onyong. 40 mulai. Mé, mé, mé. Igel ciné cara uled kelituk. Padahal semangat cang igel. Begitu? Gamelané ngaé enduk. Adi enduk. Mutus suba. Hék, hék, hék. Sing kenyatang iba ni igel ai. Suba kenyat to nyan. Apané kenyat? Muanin enduk. Oh, muanin enduk. Wah. Nak orina ngigel tanggal kuda go ngaji? Tanggal mati. Tanggal 2. Tanggal 23. Oh, bungut cangé cocok jani. Bungut ciné sing cocok. Tanggal 23. Coba kéto ben ada telepon maju tanggal 22. Tapi akhirnya tanggal 23 masih ngigel. Oh, ini acara maju mundur. Ini belewat ke jam 12 tuh 00. Kan tanggal 23 ada ngigel. Masih. Yén né kéné kén kontrak 2 hari ci kén kontrak. Mabayah? Dua kali. Awak ngayah nakonang mabayah. Ci ngayah. Yén nak ngayah patuh cara di pura, pang harus bisa nangkep basang layah. Oh, harus tangkep. Oh. Begitu. Tuh mara nak ngayah adané. Sing dadi kéto yén ngayah tetep ada paica. Nak mayadnya sing ngurungu kéto. Mai basangé layah bangka nesné. Tunjang beman paica. Oh, mantep tuh harus tuh. Oh. Yén raga di pura, patuh cara cang ajak cai jumah. Nggih. Di pura, yén ngelah pipis, sing ngelah waktu. Apa? Di kantor nu sibuk, ngelah ci pipis, maturan ci di pura, to mayadnya adané. Oh, pipis. Mayadnya nganggo materi. Mayadnya. Masih ngelah ci pipis? Suba kéto sing ngelah pipis, ngelah ci waktu, ngayah ci nyampat di pura, to mayadnya masih adané. Oh, ngayah nyapuh. Nyapuh. Oh, mayadnya. Mayadnya. Pipis sing ngelah, waktu sing ngelah. Pipis sing ngelah, waktu sing ngelah, di petirtané ci teka ngonyong negak mendep to mayadnya. Yadnya apa? To madan yadnya mendep. Boy? Dari pajak ci sidori teka maturan pis sing ngayah sing taén teka di hari H, peta gén ci. Ni kuang ketuang, ni kuang keniang, ni keniang, ni pelih kéné. Sing mayadnya adané cacat yadnya. Tapi dini paling lunga yadnya. Amkén. Ibu baju putih, lain hujan. Nih. Bungut ciné de né soléh-soléh takonang. Yang penting suba aman. Suba aman. Ulian lascarya, ya, para napi semeton inggih ngaturang yadnya dini. Apa dasarnya yadnya né aman? Apa dasarnya? Lima dasar. Lima dasarnya? Au. Apa tuh? A, I, U, E, O. Aluh, kéto nak mayadnya. Ujang ruwet-ruwet, umi santai. A, I, U, E, O. A. A. Pasti agung-agung né makejang. Anak agung semeton makejang. Pasti semeton agung. A, I. Karena ngidang mayadnya I. Apa tuh? Intelektualnya bagus, inget madué parhyangan. Oh, merajan. I, A, I, U. Kati ngidang mayadnya mangkin kati ujan ngidang nahan U. U itu apa? Utangné di usan. Ah. Duh, mayadnya udah ngurusang utang. Utang kepada nyén? Kepada nyén? Sesuunan. Oh, kepada Ida Betara. BRI utang. Oh, usaha. A, I, U, E. Sifat empati, rasa peduli dini pun loh, pekedék, pegenyum, peduli tuh. Peduli kepada parhyangan. Maka olah semeton riki. O. Oke di mata masyarakat. Oke, nak kagung-kagung di masyarakat. Oh, nggih, tepuk tangan dados. A, I, U, E, O, luung ya. Luung. Tapi yén sing nyidang nyalanang A, I, U, E, O, jangin O wén sik. Apa O? O jangin wén sik. Apa tuh? Oyongang ibané jumah. Omong kéto buang lagi mayadnya. Ganti-ganti cingung ci. Apa anggon? Semeton riki termasuk tati tu tetu. Oh, tati tu tetu. Halo, halo. Ta. Tanggung jawab kepada parhyangan sudah ditunjukkan hari ini. Tanggung jawab. Ta. Ti. Dengan tindakan yang nyata, makejang pekedék pekenyum mai rauh. Oh, tati tu. Tujuannya besik, duduk bersama saling mendukung. Oh, tati tu. Te. Te, te, pada te. Tepat sasaran undang ci jak cang telung tiban besing ngigel. Oh. Pupuik ajak pegawai LPD cuma. Ta ti tu té, to. To. Top di mata masyarakat. Oh, nak kagung-kagung top di masyarakat. Oh, luar. Lo, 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 to. Ta ti tu té to. Tapi yén sing nyidang nyalanang ta ti tu té to, jangin to bén sik. Apa to? Tongosang ibané jumah, oh. Sing, sing bragat tongosang. Apa ya sing nyidang? Ada pesen. Nggih. Uli almarhum Agung, Pak Agung Aji Kompiang Temaja. Nak ba ngaé drama ditu? Adi ngaé? Di suargan. Nyén doén itu? Parekané Dolar. Dolar, pi. Patih Anomné Agung Aji Kalam. Oh. Belengkap di kéné Raja Budoné Yudana. Yudana. I Dolar sing ada nimpalin, gelér koné berangkat kemu. Ah. Karena ci pepes ajaka ipidan ngundang léak. Dini koné malu ngundang, yén ba sukses, nyusul ba ci kemu. Mara Gung Aji WA cang di lina. Dalem Puri? Dalem Puri. Oh, nah, cang nyak kemu. Oh, kan kéto. Kalau sing nawang cang jalané ke Dalem Puri, ci bareng kemu nyak. Adi cang, adi. Adi cang aja. Kurenan jumah nyonyoné sedeng nyangkih kalen kemu. Nyenan nyentuh kalen kemu, gongkaé lali mulih. Gongka, gongka ten hobi kéto-kéto. Ya cang sing ada lali dini kurenané setuté kurenané kan. Dong boya ngelah panak nagung cangan beda. Kopan cini sing cara ménak uli adan ci bejelék. Mana? Dogler. Dogler kan keren. Apa keren? Dogler. Dog kuluk. Alias cicing, you know? Gler. Gler tuh bahasa Bali kui. Berung. Dogler. Kuluk berung. Eh, ci lema. Cek, ci. Maksud ci engkén? Nya orang ci kuluk. Cai. Adan, adan tuh dogler tuh kuluk berung kan? Cang orang ci kuluk. Ayo. Men ci makéngkén ya, Cang? Awak pada uli Kamasan, ya, patuh banjaré ke menyama ada. Menyama? Ayo. Menyaman kuluké apa? Cicing. Nah, ngurta sing bisa dah né soléh-soléh orta. Né nak kéto, nyak pedampiak kéné, né, yé, oh, né para istri né. Oh. Béda ajak né dorian. Pot terus to. Né madan nak ke peken mapet adané. Iya, mabalih bondrés kena lewat AP mabalih. Oh, iya. Ke peken mapet to. Béda ajak né di belakang. Di belakang pasti sing ngelah HP. Né lingsir-lingsir. Ibu ring dija ngreres sanggul kadi punika, Bu? Sanggul. Tuh. Tas kresek. Wah. Kadén sanggul. Tuh sanggul anti badai. Mangda nénten puruk duur. Iya, béda. Nak lingsir ngajak nih ibu-ibu milenial. Apa bédané? Béda. Yén pidan ané lingsir-lingsir, ugané kondén lingsir, lakar ke pura, Ujang. Petirtaan, ke merajan, metakon malu kén semetoné. Eh, Gumbiang, gumbiang. Gumbiang, gumbiang. Ba ngelah atur-aturan lakar ke merajan, gitu nak metakon. Gitu. Ah, jani né, né, gini, né, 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 lén. Nah, bugék, bugék. Gék, Gék Mia, Gék Mia. Gék Ayu, Gék Ayu. Gék Ayu, Gék Ayu. Gék Ayu, Gék Ayu. Nanti ke merajan pakai kebaya yang mana ya? Oh, kebaya kan? Kebaya padahal sing ngelah aturannya. Gitu jani gumi. Itu perbedaannya. Gitu perbedaan. Yén pidan né lingsir-lingsir mara ngelah oka bayi. Jam 12 kebus okané bayiné. Oh. Ke tegalé ngalih sembung. Ujang. Uyag, uyag, uyag. Aduh, Betara okan tiangé kebus kajangin tiang sembung, pang nyak seger, cék seger. Sambil berdoa tuh. Seger. Begitu nih ibu-ibu milenial lén. Asal kebus okané, wah, jam 12 peteng, wah, paling digaleng bantal. Wih, "Pah, pah, pah, HP Sungsangnya mana, Pah?" Samsung, Sungsang, HP Sungsang. HP Samsungnya mana tuh? Okané né ngejer be 40 derajat, be. Ujang. Fotoné ceklek, upload ke Facebook. Ujang. "Duh, kasihan anakku lagi sakit." Iya tuh nak ngalih sensasi adané, Bro. "Cepet sembuh ya." Oh, kan ngalih doa. Maan komen. Beli je. Uling dangin jeroné nak bareng ajak ke Sumba tuh. Oh, Sumba. "Cepet sembuh, Dek." Oh, kan terus ada maan motivasi. Uling dajan jeroné bareng ajak yoga. Yoga apa yogi? Yoga. Oh, iya. Yoga, yo makaé lah. Adi kamu lakukan bareng aja yoga, yoga gitu. Oh, oh. Minum obat nak, eh. Nggak ada mengingatkan. Uling dauhné cocok. Engké. "Biar bisa sekolah besok, lho." Terus maan motivasi. Né uling geloné, wé. Engké. Masih cocok. Apa? Lén komen. Apa? Amor ring acintia. Pokok. Sing jek sing cocok ulian sing nawang apa? Iya, coba jani né, yén ka ke merajan, wih, akan sret, baju kan 800 ribu kebaya. Ya, harus, Bro. Kamen ji telung atak. Bu, Sandal tinggi ji 300. 1,5 lah tuh. Bunga emas bén 10 gram. Wah. Nyuwun aturan dini. Adi kéto. Pang sing usak bungané. Wah. Tuh. Kéto kuda pakaianné kemerajan. 2,5. 2,5 juta. Suba kéto semengan meli canang ka peken. Ji 10 tali maan 50 nu matawan bin. Kena namanya hukum ekonomi. Hanya né istri ngaba kemerajan. Tungkul ngisi HP, nagén kemerajan, foto malu uling samping. Adi uling samping. Pang sing ilang, pang sing mokoh ngenan, pang berag uling samping. Oh, gitu. Pang jani pipiné pang sing tembem, sedot. Boy. Iya, ané bajang-bajang, lén. Ya. Set. Si kéné. Mau persiapan kemerajan. 2 jam, nu di jeroné. Kondén kemerajan, kadén sing ngaba aturan, sing. Tas. Tas. Tuk, tuk, tak, tuk, tuk. Ané ngaba aturan, ané lanang. Boy. Men kéngkénang jani nak ba makejang ngambil peran né istri-istri. Ada dadi sekaa gong, ada milu rejang renteng, ada milu rejang sari, ada rejang kéné, rejang kéto, rejang makejang mengambil peran ibu-ibu. Kali kéngkén nyemak banten. Ci cerita ci pedidi tuh, sing. Kurenan cangé begitu. Ada dini orang. Ngodalin peteng uling semengan ba di pura ya, magamel nyangé, nyangé, nyang. Aturané nu jemah cang, nyuwun aturané. Oh. Bajun cangé nu tetep baju yoko. Min sada sing materik. Min ci belih ngejang banten. Ah, cang jengah ja ibu-ibué jani, pang sing ibu-ibué gén ngelah peran raga di kayang ni malih pidan malih petiran. Bin 6 bulan pang ada kreasi jani latihan malu. Dini? Oh. Apa kagaé jani? Oh, kreasi. Oh. Drama tari gaé. Drama tari. Au. Wih, misi masatua tuh. Sing kéngkén panganah keduané. Sing ngelah satua. Ngelah. Arjuna Wiwaha. Oh, pas. Tugasé matapa di Gunung Indrakila. Apa gén ada ditu? Ada dua gén. Arjuna. Oh, Arjuna, ada gunung, ada céléng. Céléng. Oh, ada telu. Au. Begitu. Ci dadi apa? Cang nyempaka awak cangé Arjuna. Berarti cang milih dua tuh. Au. Dadi céléng. Uling Klungkung cang mai dadi céléng. Kéngkénang. Ganti-ganti satuané. Oh, pang, pang. Masih misi céléng nih. Oh, tetap Arjuna Wiwaha. Ané dija. Tapi ané di swarga loka. Oh, gitu. Tugas Ida Betara Indra ngutus dedari. Ci dadi apa? Cang dedari. Oh, dong. Nyempaka awak cang. Men cang né jelék man jani. Yéng. Dadi apa, cang? Ci Betara. Betara apa? Betara Indra. Indra. Dono Kasino milu? Lén tuh film tuh. Oh, Betara Indra. Indra. Ngutus dedari. Ah. Ngutus apa dari Arjuna? Ah. Gamelané kan? Pak duduk, pak duduk, dirnong, dirnong, dirnong. Oh, no, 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 ngoyong, ngoyong. Engkén? Adi cara gamelan barong bangkung dong. Sing kéto. Kéngkén. Gamelan nong naning nong ning nong nong ning nang nang nong nong nang nong ning pur empur tong. Oh. Dan cangkemé anggo niki tepak. Anak ngangon pangul cangkem nanggon. Cang dari. Ari wijil Betara Indra mara wénten ing swarga loka. Ah, pas. Tan kang kaucap reka mijil Betara Indra. Kemukakan deh, kemukakan. Oh, pangalek ngigel di jero nih, di merajan. Sledét apa tuh, Glen? Sledét Betara. Cara cicing majunang kresek. Ngomong Betara. Oh. Ari sedek Betara Indra ngucap-ucap kelawan dedari prasama cening-cening dedari. Dadi sat, dadi abapa menyén adani déwané. Mungguing pesengan titiang nénten wénten sios tiang mawasta Dedari Putri Sambo Candrawati. Adah. Sing ada dedari kéto, Kén Sulasih, Supraba, Tunjung Biru. Titiang mawasta Dedari Kén Sulasih, Ratu Betara. Kén Sulasih, Déwa. Inggih. Jegég gitu. Mula. Mento nyén adané dedari nitu. Wakil, wakilé naké. Ajak dua kan tuh. Cang. Au. Ih, pada nak ragané. Men i déwa nyén adané déwa ni. Ih. Praba, Ratu Betara. Dedari Supraba. Inggih. I déwa masih jegég. Mula. Men ini nyén adané déwa. Tiang dari Tilotama, Ratu Betara. Tilotama? Inggih. Déwa masih jegég. Mula. Men I Déwa nyén adané I Déwa? Biru, Ratu Betara. Tunjung Biru? Inggih. I Déwa masih jegég. Mula. Nah, cening, cening Supraba. Oh. Iya. Supraba aja. Kenapa? Men ci dadi apa? Ih, cang ba Supraba nya. Titiang, Ratu Betara. Né ada kayun marinanirané lakar ngutus dedari makejang ngoda tapané Rejuna di Gunung Indrakila, yén sing goda tapané Rejuna, keliwat sakti kebus swargané, men kénkén I Déwa ngiringang. Titiang ngiringang. I Déwa ngiringang. Inggih. Men kén Sulasih? Sulasih masih ngiringang. Men Tilotama? Tilotama, Tunjung Biru ngiringang. Nah, pamekas cening Tunjung Biru. Wéh! Tunjung Biru. Oh, kondén pragat. Kondén. Betul lagi. Déwa Tunjung Biru mapan déwa paling cenika, da nyén déwa di duri makeber, di tengah laku makeber. Inggih. Pang sing ilang déwa. Inggih. Nah, kita masih cening Supraba. Bina uli tunya aku ngomong. Cening mapan paling kelih déwa, da nyén i déwa di duri makeber, di malu laku makeber. Di malu tiang makeber. Itu masih kén Sulasih. Inggih. Lasih di kén Sulasih. Nggih. Di duri laku makeber. Cening Tilotama kelawan Tunjung Biru. Jani déwa ké Supraba di muka, kén Sulasih di belakang, cening Tunjung Biru di tengah, lalu kéto masih cening Tilotama. Nah, ari wus mangkana dadi mijil sira Yang Narada. Yang Narada rauh. Nyén? Ci dadi. Yang Narada? Oh. Apa orang teka ya? Kénkén awak jak dua kan? Men nyén ada Narada? Masa Betara bin dadi Narada? Men nyén Narada? Ci. Wih. Belum liunan kan cangé dia. Belum lu kéto. Yang Narada rauh. Hari Wijil. Oh. Kénkén. Boleh terus. Adi kéto munyin Narada. Kénkén munyin Narada. Narada itu ada dua. Dua. Iya, versi India, versi Bali. Yén India? Yén India, Narayan, Narayan. Oh, yén Bali? Yén Bali, Wohom Dewa, Dewa. Kéto nak lingsir. Kénkén carané bunguté mapeta kéto, Glen? Oh, bunguté pang nyak luung kéto, kénkén ja pang cara ngamah sila kebus kéto. Wah, wah, wah. Wah, wah. Oh. Wah, wah, wah. Sing cai mara ngorén cara bungut kebus. Apang cara ngamah sila kebus? Oh, cara kéto. Oh. Mara bungut cara kebus kan. Wah. Wah, mudun Sang Hyang Narada. Saksani. Nah. Yé, Yang Narada. Akad yang Prabu. Mangkin wénten kayun titiang pacang ngutus dedari makejang ngoda tapané Rejuna di Gunung Indrakila, yén sing goda tapané Rejuna keliwat sakti kebus swargané, sapunapi Yang Narada setuju? Wah, Yang Narada setuju. Setuju? Setuju. Nah, mapan Yang Narada setuju. Cening, cening Supraba. Cening Supraba. Ada. Supraba. Oh, aja, Prabu. Cening Supraba jani I Déwa kema makeber, kéto masih cening kén Sulasih, I Déwa ada Tunjung Biru kelawan Tilotama, jadi Supraba kelawan kén Sulasih, Supraba di muka ngoyong, kéto masih kén Sulasih. Ngoda tapané Rejuna di Gunung Indrakila, sing goda tapané Rejuna. Kebus swargané ulian kesaktiané Rejuna, jani I Déwa cening Supraba kelawan kén Sulasih. Eh, kéto Betara brengsek. Nah, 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 oh, Pak, Pak, Pak. Ayo. Jangkah jumangkah kéto. Dija ada satua dedari matbat Betara. Tukar pomé. Cang bang dadi Betara, cai dadi dedari. Cang dadi dedari. Dadi Betara gén cang berdua kali. Betawang nekak kita gini. Nah, cang dadi dedari, ci dadi Betara. Nah, cang Betara. Dadi Betara cang berdua kali dadi dedari. Siapa? Maaf, Ratu Betara. Tumben jani cang uyak kéto, Glen. Ari jil wijil dah. Betara apa kéto munyiné? Betara uli Madura. Betara Bali angon, di Madura Betara ada. Sing misi gamelan. Adi sing misi? 300 ada dedari. Aduh, mati aku. Ngucap-ngucap Sang Hyang Betara kelawan dedari jak 300 kita bakejang. Men nyén adan ceningé dadi ngesap kelah. Oh, milu ngesap. Patuh. Sap-sapan yo. Sap-sapan. Betara jelema apa? Ada Betara jelema gén Betara. Sap-sapan. Inggih, mungguing wastan titiang, titiang mawasta dedari Kén Sulasih, Ratu. Cening madan Kén Sulasih? Inggih. Suba tawang. Betawang lék-lék. Siapa Betara né? Maaf, maaf, Ratu Betara, maaf. Men né diajeng gelah bin besik nyén adan ceningé matur cening. Pindah cingler. Terus dari, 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 dari. Kén Sulasih, nyén, nyén, batur cening. Pindah, pindah, pindah. Wih. cening. Mungguing wastanipuné, ipun mawasta dedari Supraba, Ratu. Ya, adané? Supraba ipun. Cening lah nyamané? Inggih. Cening terus ngoyong ditu. Tiang tan bani celapat-celapat. Bu, nunas keris, Bu, ayuban silakan. Nah, cening kén Sulasih kita Supraba, pang sing celapat-celapat, mai laku. Nyén atan ceningé. Punika taler nyaman titiangé. I Tunjung Biru wastané. I Tunjung Biru? Inggih. Cening masih ngelah nyaman? Inggih. Cening terus ngoyong ditu. Tiang tan bani celapat-celapat. Nang susuk Betarané mangkuk. Ené nyéné adané. Puniki né paling cenika, i sira wastanipun né? Tilotama. Bojo nawang. Pengeng Betara. Tilotama wastanipun né. Tilotama. Inggih. Cening masih ngelah nyaman né. Inggih. Cening terus kan ngoyong ditu. Tiang tan bani celapat-celapat, Ratu. Bah, sing man susuk man gitu. Né jani ada pangudus gelah tekéning cening makejang, kemu nyén cening majalan ke Gunung Indrakila ngoda tapané Rejuna, yén ten goda tapané Rejuna kaliwat sakti ipun kebus swargané, Ratu. Adi cening nawang? Inggih, tiang maluan tunyan dadi Betara, Ratu. Amah, begitu amah. Ini ada Betara mati jeneng. Cening kang ngiringang? Inggih, tiang wantah ngiringang. Sekan cening ngiringang? Pang gondong belong. Nah, Supraba kéngkén? Asal tiang sampun ngiring, ipun jeg pasti ngiring, Ratu. Men I Tunjung Biru? Tiang tanggung jawab, ipun pasti ngiring. Tilotama? Samian ngiring. Cening tanggung jawab? Titiang tanggung jawab. Cening terus kang ngoyong ditu. Tiang tan bani celapat-celapat, Ratu. Ari wau samangkana mangen-angen Sang Hyang Indra tumurun Sang Hyang Narada. Lihat, lihat, Narada uli ditu, uli ditu, ditu. Wah. Nunas ampura, Ratu Betara. Nah, kan. Hyang Narada wau ngirim WA di Facebook. WA di Facebook. Facebook Messenger. Messenger. Hah? Ida tan mrasidang rauh. Ih, nah kenapa? Ida sungkan. Narada sungkan? Inggih. Sungkan apa? Mencret, Ratu. Wah, yén kéné mamiut Sang Hyang Indra kang ngalih obat malu ya. Ah! Mé, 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 mé. Itu sing artiné. Artiné to gaéné liu, harus nyemak ajak liu. Patuh kén dini di jero di merajan. Gaéné liu pasti ngelah seksi-seksi. Oh. Ada kelian, ada seksi kéné. Ada penyarika. Ada penglingsir. Oh. Ini ngalih di sekan gong. Ada di sekan gong. Eh, nak, ida nak dini ngalih contoh di sekan gong. Contohnya yén ya? Keliangé pemimpin nih tukang kendang. Ada gitu. Memimpin juru nyongnya, ngepak, pak, pak, ngepak, pak, pak, ngepak, pak, pak, ngepak, pak, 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 tuh, jet. Siap, makejang. Oh, pengontrol. Semetoné, oh. Salba keliang menggerakkan, bergerak semua. Mau jadi sekretaris, penyarikan? Sekretarisé nih tukang ugal. Oh, tukang catat. Mencatat gending. Jadi rambat. Ini kena rambat. Ini rambat. Rambat. Ya, ya otaknya rambat. Rambat. Lambat. Kritis sih, yuk. Ini catat gending. Catat gending. Tuh. Ada bendahara. Bendahara tuh ya. Tukang cengceng. Oh, itu harusnya. Oh, itu ya. Oh, tukang cengceng. Oh, len-len ya. Sangkal anggon bendahara tukang cengceng, munyin cengceng apa ciri? Ciriné? Asal liu ada pis di merajan, munyin cengceng gedé. Cek, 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 cek. Oh, gitu. Yén berkurang. Berkurang terus, bakat apa pelih nyatet bener, nah, nyatet kunyit, kucit bakat orang. Pelih betul. Hah? Pis pembukuan be pelih. Berubah munyin? Pisil len. Engkacek, engkacek, engkacek. Itu munyin kecek itu. Pas ngenah kacek, jadi catatan engkucekang, engkucekang, engkucekang. Yén ngalih gong kan harus ngelah penglingsir. Asa ada penglingsir, penglingsiré dija tongosné? Dija. Di gong. Oh. Gong. Sangkal ané mesebut si malu pasti gong. Contoh. Gong kebyar. Oh, gong beleganjur. Gong Semar Pegulingan. Gong, ah. Gong beleganjur. Gong beri. Oh, pasti gong mesambat. Karena itu menghormati nak lingsir, penglingsir. Oh, karena gong. Ah, cara contoh. Ini penglingsirnya nyak seperti gong. Adi gitu. Kapah memunyi karena pas. Contoh. Contoh. Teng dong deng dong deng dong deng teng dong dong deng dor deng dong deng dong deng dong nang dong deng dong dong deng dong deng dong deng dong kapah. Sreng. Gong. Oh. Kapah memunyi karena pas. Tuh mara cocok anggon penglingsir. Oh. Yén sing pas? Yén sing pas-pas, da milih panglingsir lebihan munyi, karena sing pas-pas. Contoh. Contohné, neng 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 jur neng neng jur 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 neng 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 jur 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 neng neng jur. Ya. Sangkal cara dini di Merajan, dini apa di Padang Ambian, milih panglingsir ané kapah memunyi karena pas, itulah dorongannya kepada klien pemimpin. Oh, Mrek. Nah, kudu ngigel. Betul. Ini, ini nih. Sing tawang. Cara yén gendingan saya ilola ya lah. Oh, iya kan lah gendingan. Yuk, milih ya. Nyong orang main. Nak, iya, panglingsirné nelpon. Oh, kita? Oh. Harus sih, Lola. Harus. Sing di Jakarta. Nak bernostalgia dan ini. Tuh. Ini lemu sapa ngigel. Ya, ya. Ah. Lah, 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 lah. Ayo, ayo, ayo. Mrek.